Enkata naa ore atii secondary etupukutuo intoyie pookin te sukuul apa nikiboitare naa kalo prayers oo ntasati amu metii youth kanisa. Etupukutuo pookin. Pookin. Nebaiki sinanu point naa ining ajo enyor oltung'ani Enkai nigira aivumilia aanyu dukuya ino nidolta ajo kewang naa ekijing'aki naa sininche iltung'anak. Naa keji tapala matadamu enkiti holijo nadol ajo enindip ake ina sukuul kang'ae nikilotu ayam wacha venye miyieu ning'amaa iyiook kake kaing'ura apa najo ore entoki tenakata nemaata in terms of labda mpisai arashu maisha sidai naa ore tofauti ai inakata naa Walikuwa enkata nakwambia hivyo kwa ipae she ira kwa hata the same emincho ake tenakata egira ajoki inkera te village I give myself to work. Ore paidip form 4 nalotu aifunza college apa e computer natii enewueji. Naaku a computer tutor. Yes. Nalotu aifunza nkera naalaki mpisai. You know? So itu aiolong nanu I give myself to laziness, yani enchalan. Ewueji najo nini meeta entoki nashet enchalan. Meeta. Meeta entoki nashet enchalan. Kedopaka. Aiyo ore kuna ajo nairura iltung'anak nirura milepu enkolong nedoyio ingira airura kanyio kanyio eewuo. Neeku ore sininche intoiwuo eirorie inkera entorie lelo omon amu ina lelo omon laijo ninye itu aikata arikino kadamu o taata. Naa ina pemayiolo ata ninye tenakata eni for example metaa maata esiai maton ake tiaji kaipang ake aas inkulie tokitin aisaidia orpayian amu atodua apa ninye easita. Amu ore oshi inkera naa entoki nadol ias oleng. Mee entoki nijoki. Tenedol igira aisaidia. Neeku kajoki don't ever give up on yourself. Yes. Ata ninye nena natupukutuo te sukuul. It's never over until you're dead. Yes. Yes. Etii apa olong story natodua te TV entasat naidipa form 4 wentito enye. Tidialo e Samburu. Netum entito enye C plus netum ninye B minus. Entasat? Yes. Naa keyieu pokira neeku malimuni. Neeku tenindip apa form 4 nikinchooyo mpapa lino sana sana toontoyie. Form 4. Nindipa form 4 nikinchoori tenakata entoiwuoi niata nkera shomo sukuul onena kera inonok. Shomo university. Shomo university. Nindip ninye form 4 kwenda university ni rahisi. Netaa apa ntokitin online. Mtu wangu etaa apa ntokitin online. Meeta ticket nilak. Ias ake tenkang ino. Ing'oru ake computer niton tiang nias ina degree mpaka nindip. Yes. Neeku don't give up on yourself. There is a story. Alafu kintobira apa Enkai pee fulfill hoja naje tenakop. Miata ina toki enkurare. Najoki my husband kayieu nashuko sukuul. Neirut. Najoki eitu ninye ebaya nkera 2 years. Najoki I will manage. Nejoki sawa apply. Ore orpayian laata he is very supportive. Wow. Very supportive. Yes. Yes, very supportive. Tunampatia salute. Kabisa, kasaluti yako kabisa. Yeah. Saluti yako kabisa. So na register University of Nairobi. Itu naifikiria aje pesa itatoka wapi. Just register. I just knew some a conviction in me iliniambia shushukoyu sukuul amu tenakata ifaa pishuku sukuul. Yes. Nashuko sukuul. Metaa taa kuna kera 1 year 11 months. Nenakita pokirare. Wah. Yes. Ore pashuko sukuul ore enkata edukuya day one netii apa off my husband najoki kaya sukuul tuone vile iko. Nalo class. Niteru class 5 na University of Nairobi naa Kajiado amanya. Na ilo Meeta apa online inakata 2016. Online came after COVID. Neeku kaipang'u ake nakwet lunch ajo amu ketaaniki ketaana apa enkaji ai tesiai. Nadol inkera naitanak inkera nashuko esiai one hour ore saa tisa najing ematatu. Najing ematatu naa ore mara mingi tenikibaya Nyayo stadium netii jam. Naduo ake najing oltukutuk. Like every day ilikuwa hivyo naa kalo nanu nkolong'i ong'uan te wiki amu nilikuwa nafanya 4 units ama 3. Najing oltukutuk nadou te mulango e UoN najing darasa naipang'u 8:30. Naidip olari karibu mayiolo ninye half of my classmates. Sina time. Huna time. Yes. Najing imatatuni naa kelo najing imatatuni e Namanga amu eishunye duo ine Kajiado. Nalak fare e Namanga. 500 ama. Yes, naa kaomon Enkai najoki nai inchoo taa Enkai pemelo mainepu. Nabaya Kajiado saa ong'uan enkewarie. Naboitare nkera mpaka around nirura saa sita enkewarie nkera. Ore peirura nainyototo saa mbili nalo esiai. That was my life. I learned that ore entoki niamua tiatua oltau nincho nkaik Enkai, then it comes to pass. Mary Suket Show, inspiring lives. Wow, oloing'urani le Mary Supet Show, supa oleng te pooki wueji nigira atumie iyiook taata tena olong. Itii olosho le Kenya, itii nkauntini napaasha olosho le maa, itii Nairobi, ewueji pookin nigira atumie iyiook, itii Dar es Salaam, uko huko Tanzania, arashu irkulie oshon ake le boo ligira atumie iyiook tena rishata. Agira ajoki good morning, good afternoon, good evening, wengine wanaangalia usiku. Agira aitoomon ena rishata sidai oleng nikijo ene Mary Supet Show, inspiring lives. Ore apa pee kinteru ena show naa ekijo pee kintukuj iltung'anak lenkaji e maa, nikinteng'en sii imbaa napaasha elelero, nikinteng'en ata iltung'anak kituak egira Enkai aretoki iyiook by the way. Neeku agira aitoomon ena rishata sidai oleng kigira aapuo dukuya te Mary Supet Show. Agira aomon pee subscribe to my YouTube channel tine tiabori, nagira ajo ashe oleng amu we are subscribing. Thank you so much tenkaraki support inyi nikigirara aitodol, naa kagira ajo ashe oleng. Kigira apuo dukuya enaake ayaki iltung'anak likintukuj, likinchallenge, nikinteng'en. Amu tenidol labda oltung'ani oota imbaa naimaitie arashu imbaa nikiliki aiteng'en, amu mikiyiolo pooki toki, naa ina pee kiyau iltung'anak ene pee kitum aiteng'ena, nikitum aichallengea, nikitum sii aitukuja, nidol sii imbaa naimaitie irkulie tung'anak, niyiolou ajo hata wewe ukipitia mambo magumu, when you go through hard times, teniimaa imbaa naagol, kelotu nabo olong nikweni. Amu ore ena maisha naa esafari, ketii ewueji nikinteru tiabori nikiendelea kigira ailepu. Hata sininye enkerai akizaliwa keini, analelewa, nitubuluni polepole mpaka nelotu aaku oltung'ani kitok. Naa nejia sinye etiu te maisha, mikindim ake Enkai sometimes aishoo nkulie tokitin tenkaraki keyieu Enkai nikincho ntokitin ira oltung'ani mature, ira oltung'ani oteng'ena, mikinchori ake ntokitin igira aton tine wueji. Naa ina paagira ayaki imbaa napaasha ashu episodes napaasha oltung'anak oopaasha oogira aaponu aiteng'en iyiook. Naa kashipa taata oleng amu kiata ake Esinki Enkai, she's a motivational speaker. Yani ore ninye naa mbaa kumok oleng, keliki iyiook, igero author sii, igero mbukui, yani ata ake duo taata oltung'ani sidai oleng tenewueji arashu letipat, enkerai ormaasai naa eselenkei sii. Paa tenira eselenkei, nothing should limit you, meeta entoki naishaa nikim prevent, amu idol taata story ena Sinki Enkai namayiana, nemalimu enkarna, atatuambia, neliki sii iyiok nena profession pookin, amu kemayiana oleng, oltung'ani omayiana oleng. Naa kayiolo ajo etii iltung'anak latiakita paayau Mary Supet Show, naa nena kelo aliki iyiok story enye, neliki niteng'en sii iyiok, amu keeta ninye oltau lelelero piiteng'en metaa iltung'anak le all round, keliki ninye iyiok. Neeku stay there, kigira amayian kaji Mary Supet Eneleshao aka Nayau sii, naa kalo ake aitoomon miroroki iyiok. Karibu oleng, karibu oleng mami. Ashe oleng. Finally. Ashe oleng. From last year enakata eyieu Enkai. Ee, matejo duo enakata duo taata eyieu Enkai. Neeku olaing'urani lena show, kaji Immaculate Parseina. Kara ntokitin kumok, neeku mayiolo ajo kaa nabo aiterunye. Toliki akeyie duo iyiok pookin, toliki ake duo iyiok ajo ira ng'ae. Yeah, peetum oltung'ani atayiolo. Yeah, kaji Immaculate Parseina. Ayama, naata nkera uni, atamayiana Enkai toonkera uni, naisho enashei oleng. Aasisho sii kama civil servant te government. Nara sii a youth coach, yani olaitukujani lorkijanani. Nitubulu. Amu ore naa coach, your coaching, aiteng'en. Aiteng'en, naitodoluaki nkoitoi sidain naim. Neeku nanu naa ina. Aisuma apa sukuul naji Korumboi Primary School. Ira entito orkaputi? Ore teinoto nara entito orkaputi pii. Wow, that's amazing. Neeku atubulua nanu tenkop oltaai, te Kitengela nanu atubulua. Kitengela enkop inyi? Ee pii. Kai ketii apa oltai inakata kweli? Ketii pii. Ketii inakata? Nikitaaniki apake orbaribara pae. Amu kadamu ajo ore aata ilarin 13 naa kelo naarri ninye alo aing'uraki iyiok impisai school fees anaa entoiwuoi. Neeku kelo naa tina nayau kule enyenak alotu amiraki irkastomani lenyenak te Kitengela. Aata 13 years. 13. 13 years. Neeku kayiolo naa apake nanu Kitengela. Neeku alotu naa naya kule mpaka ewueji naji EPZ. Itii sukuul? Holiday. Amu ore naa piikeni sukuul nakata sinye etumoki ninye aipang'a. Neeku kayieu naaji nitoduaki irkastomani lenyenak pookin enetii nalo ayaki kule. Neeku te Kitengela atubulua. Wow. Ee neeku ara sii namba uni toonkera enye. Ata toonkera enye amu ntasati ara apa eeta mpapa. Naa ore naaduo oshi toormaasai mikeni oshi inkera. Neeku kajo ake duo kara namba uni tenkaji enye. Mirusuno mikeni inkera. Ore toormaasai atiaki apa mikeni oshi inkera. Neeku ijo kaata ake inkera. Neeku ijo ake duo kaata inkera. Ee ijo ake duo kaata inkera. Mijo nabo arashu uni. Ijo ake kaata inkera. Okay, I've learned something. Ehe. Yeah, neeku naa ore apa ninye naa ninye apa entasat kiti tempapa. Neeku tinewueji naa apa nanu atubulua. Nikisumate taa karibu pookin inkera empapa. Ore apa ninye mpapa newa iyiook pookin sukuul. Ewa ilayiok ontoyie. Ilayiok ontoyie pookin meeta eitu apa ninye duo egel iyiook. Neeku kishomoita pookin sukuul netii naa irkulie apa loishinda te katikati neing'ua sukuul netii irkulie loidipa. Kake ore taa tenkumoi kajo isumare ninye mpapa inkera ong'uan menoto degree. Wow. Ore taata are neeta masters. Yes, neeku You being one of them. Yes, isaidia iyiook Enkai oleng. Naidip naa sukuul te Korombe Primary School nalo Moi Girls Isinya. Wow. Ira duo apake enkerai determined? Very determined. Keeta duo apake entoki niyieu te maisha? Yes, actually eitu aikata ore te Korombe Primary School aidipa apa sukuul 2002 primary. Rekodi yangu haijavunjwa mpaka leo. Naa enkerai na day school? Day school. Nilo amir kule teipa? Kanyor nanu day school oleng. Kanyor nanu day school oleng. Kanyor naa tenalo sukuul, ore paashukunye teipa nainepu nini tiang'. Alafu nikipuo orkeju aisuj inkilani, Ina maisha. ntare, yani ina apa maisha. Yani wacha nikwambie I enjoy apa nanu maisha ai ara enkerai kiti oleng, ara enkerai kiti. Notwithstanding stories adake naaliki naa venye natubulua na maybe shida kidogo na hapa na pale, kake kanyor apa ina story nalotu ang' nalotu nainepu intoiwuo. Neeku asume kuanzia nursery mpaka class 8 day Basi school. uko sawa. Day school. Wengine wetu tulipelekwa boarding. Tukiwa wadogo. Alafu ilikuwa day school na public school sii. Yiolo ajo elelek naa public school in terms of elaata and all that. Neeku endaa oltung'ani menati milaikino sii duo aawa nkera sukuul. Kake ore naa apa inakata kitulotu ena free education apa e Kibaki. Asi Haikuwa naidip imekupata. Naidip naa 2002 natum 416 marks out of 500. Pongezi. Hiyo time Yes. 416. Yes. That's Neeku exciting. iyiok apa enedukuya pee kias ena syllabus e 5 subjects. Iyiok apa pioneers. Naidip nitu apa aipotokini national school. Mayiolo ajo nyoo apa nataase mpaka saai. Wow, enkerai naa kajo ninye number one in country because 416 at a day school na Yes, remote day area. school kabisa. So nelo naa headmaster nalo aing'uraki sukuul natum ne School apa duo kimburu. naipotokini State Tena House Girls. Oh, State House. State House Girls. Asi ore naa paipotokini State House Girls nelo mpapa enkopis ormalimui amu kadamu ajo kishomoita pokirare. Asi nejo mepuo nkera ainei sukuul e Nairobi. Oye. Kanyoo? Meyieu ninye nepuo nkera enyenak sukuul e Nairobi. Emiyiolo ake toormaasai ajo ore Nairobi naa keeta perception enye toormaasai. Yaani keeta venye ning'or irmaasai apa Nairobi Ai, State House ajo Girls are very olduka labda loinyiar inkera, Pemebodi loinyiar naini. inkera. Itu apa ninye edol in that perspective. Nemeyiolo ninye ena sukuul ajo kesidai oleng. Ore alafu apa ilo lai botor loshomo dukuya nanu naa Orkejuado High School apa eshomo. Neeku idol ajo ore naa mind oontoiwuo ainei meyiolo anything natii boo e Kajiado. Asi nejo ejo naa melo enkerai ai sukuul e Nairobi. So nelo olalashe lai botor nalo aing'uraki Moi Girls. Moi Girls. Maamitikini naa sukuul amu I had Ai. passed. Ai, passed As, flying colours. yeah, so naisho nalo Moi Girls. Nalo Moi Girls Isinya. It's also a national that time around. That it was a provisional It school. was a provision. Kake tenaing'or siadi naa Ebaiki natoning'o vibaya paajoki mpapa malo State House Girls. Oh, iyiolo apa iyie State House Girls? Kajo atadua apa amu national school. Yes. Neeku Naa Nairobi yeah, etii. Alafu mimi naa esidai ajo aima nashomo national school. So it's a pride of any child. Amu umeintia naa bidii and all that. Yes, nalo naa Moi Girls. Kake tenaing'or tenakata siadi naa kajoki Enkai ashe that ashomo apa Moi Girls. Why? Amu etaa apa ina msingi sidai te maisha. Aitobiraka apa a good foundation. Yes. Kake mara mimi ore duo oshiake nanu kimaisha as a person tenelotu challenge naing'oru entoki sidai Ewalata. Yani ewalata tiatua ina shida ashu ina toki nemesidai nataase. Naing'oru ajo kainyoo sidai tiatua ena story. So najo nanu bora ake nanu ashomo sukuul. Naa school dii sidai. Eh. But that is also a good one. Yes, nalo naa Moi Girls for 4 years. Ore te Moi Girls nalo naake nanu atajewua apa nanu ata 14 years, ara 14 years old. Neeku ore apa alo Moi Girls atajewua ake. Naa kalo apake kanisa. Nalo ake nanu Moi Girls najing CU, najing class nikisuma naa nemelelek naa imbaa e high school. Keeta ake challenges enyenak arashu inong'ot enyenak ake sininye oldonyio lenyenak. Kake nanyok ore for 4 years mara nabo ake nanu ataasa punishment te sukuul. Naa kainepu ake ninye kindipa mtihani egira airura. Kindipa exam kitii form two, meeta entoki nikiasita. Etaa ekigira aanyu pee kinken sukuul. Paa meyieuni nirurai? Ee, ore apa principal apa nikiata amu keji apa Ncheru. Iltung'anak loing'or ena story naa iyiololo ntae Ncheru ajo alikuwa no nonsense. Alumni. Hiyo time. Ore alumni is Moi Girls. Nejo ntae Manyala. Manyala, Fanis. Fanis Manyala. Ikipuo Manyala kitii iyiok form four that time. Oh. Kira apa yiok emalimui naa yani kiterrorize maisha enye. Yani peno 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 nimpumua, yani ijo aing'oru orusa pee iyang. Yes. It was very tough. Najing nanu CU naisuma and then basically ore apa agira abulu katadua apa enkerai naata enkanyit. Ijo naarri duo mikiara ake oltung'anak ovyo ovyo ata ninye naarri te primary I think nishaifunga shule na mtu mmoja tu. Yule namba story naji nifunga shule na Nitakufa. Was it there in Moi Girls that time? Not in Moi Girls, in primary. Eh, in primary, because I remember in IC ilikuwa like ore raye. It's a primary. Mimi class 7 nina nakata atii. Mimi najo nyoo apa natijing'aka ina olong. So and that lady ended up being a very good destiny helper. Nilo ang'asar. Nikiara kabisa kake ore naa te sukuul saa zingine naa ka-unfair irmalimuni amu nanu apa naata makosa. Ore naa aima nanu kara naa number one nejokini ena kerai iyie naata makosa te parade. So it was a bad feeling. It was a bad feeling. So nalo naa Moi Girls naisuma te Moi Girls, ore te form two naitae prefect captain games, akwet apa cross country. Nalo toi mpaka provisional. Naitau nkalenjin amu kekwet naa nena kera oleng. So I was basically an all round Naa kamaa duo tenilo ang' eitu duo kijo imbaa orkuak, like were girls dropping out of school that time? Kegira apa duo ntoyie aapuku te sukuul? I think I'll come back to that. Mashukunye sii ina story amu kajo it's keyieu irkuti daikani. As nalo naa Moi Girls naisuma naaku captain e games te form two, ore form three naitae I think ore nilikuwa games captain. Ore te form four naaku CU chair lady. Yeah, naitae compound prefect. Ore enaa paaku compound prefect te high school, yani atijing'a apa elukunya metaa manang'aa nanu takataka ata enanya sweet. Amu lazima Atamoo. Lazima pi lead. Eh, lazima paapik enewueji nepiki takataka esidai. So I really say thank you te Moi Girls awaitaaki Nikishe neeku nejia ake eas. Nejia ake aas. Yani, Minang'aa tenkaraki saizi, for example. Mang'as. So ata enaa oltung'ani egira anang'aa nasikia vibaya. So it's something that naishape apa naitoduaki orkuak sidai. Ata ninye inkera aboitare tengarri mayieu nanang'aa takataka boo. Neeku naa naidip Moi Girls 2006, nikapata B plain. Nalo university. Nalo University of Nairobi. Kisponsor apa government inakata nkera? Yes. Yes, na natum sponsorship e government nalo University of Nairobi. Nalo aas political science and public administration kama degree. Education taa ayieu naidip pee kiponu duo enaa ena duo social life. Nalo University of Nairobi naidip ina degree. Nai graduate. Ilikuwa yani enchipai apa oleng tenanu oleng. Yani hiyo uvumilivu yote. Oleng oleng, yani tenetii apa duo enkata natishipa oleng, Yes, mpaka naning ajo atishipa oleng tiatua oltau naa ina olong apa ai graduate. Naa kaaliki sababu baadaye. Naidip taa baadaye baadaye kidogo hapa mbele mbele ta maisha naitoki aigil University of Nairobi naas masters te political science and public administration. Yeah, neeku inewueji atabaikia enkisuma. Yeah, which is Na hapa pia kando kando naitoki aas course naji ene mediation. Yani kejo oshi irmaasai lelo tung'anak. Aibiribir. Mediation naa kulo tung'anak loitaki iltung'anak osotua. Oh. I don't know. Mayiolo ajo keji kake mediation, amu ijo duo oshi manyorr nanu mahali netii vita vita. Oh, ninko tenintaki iltung'anak osotua. Osotua, metaa kaisho iltung'anak, incho iltung'anak nafasi nainining ele tung'ani olikae, ninining ele olikae, amu kelo saa zingine naa mawazo ino ake nigira aiko taara ele tung'ani pesho, naa ebaiki nemesipa ninye entoki nigira iyie aifikiria, nemesipa ninye nagira aifikiria. Naa eyawua apa government ena siai pee mitoki iltung'anak aaya kotini pooki toki. Yeah, nindipidipi ake tesiai. Nindipidipi ake tesidai, naa formal process nisainini ajo kindipakinote naa ena ena wena kitejo, kake apailong naa ketaasa ina. Neeku ore tenkisuma naa nanu naa ina. Wow, that's beautiful. Kake toliki iyiok ajo kanyoo apa iyie nikigira amitiki ipuku te sukuul, amu kepuku inkera ormaasai. Kanyoo apa nikigira aiko taa determined, taa focused? Kanyoo apa labda itodua te maisha nijo mayieu nanu natiu nejia? Iliki ake iyiok ajo what happened, what was motivating you at that time? It was six naa kayiolo ajo ai school dropout was really high at that It time. Was so high. Kake ore entoki nabo apa nanu naisaidia, number one, aiba apa osina logira nini aimaa. Aiba apa oleng enaa yani kajo kaitama oltau taata. Yes. Amu number two, ore ninye kwanza number one, enyamal apa ninye amu etii apa enkata naasisho mpapa eton aa kiti. Nibaiki nifika time niaku mesidai apa biashara naasita. Orbiasharai apa? Orbiasharai apa, naa ormanejai apa le Kware. Ninye apa in the earlier years, ke responsible apa mpapa oleng. Ore nanu paponi ayu, neishunye esiai empapa, neishunye sininye biashara. Eini? Nanu paini. We. Eishunye biashara empapa, nemekure etii ina siai apa e management e Kware apa natii. So hiyo kitu ni depress apa mpapa, niaku alcoholic. Niteru aokisho, niminie kewon in the tiatua ina drama pookin eokore. Amu kajo king'ura apa nidol ajo manze mekure aidim ataasa entoki apa naidim ataasa. Najo ntu apa etum iltung'anak loisaidia ajoki indim ake aiteru tena. So neeku nanu paaini atoiwuo nanu kama mekure easita mpapa biashara, mekure etii esiai. Kake niyieu pooki toki. Yes, nayieu pooki toki enaa enkerai. Kake ore entoki nabo neitu ipoteza mpapa naa the idea na naitoris iyiok enaa nkera enyenak. Meeta apa ninye mpapa enkerai ya atua wene oriong. Ore apa iyiok pookin newaki iyiok sukuul, nisho iyiok pooki toki naidim entoiwuoi aishoo enkerai. Tenetii impisai nemeeta, meeta ake sinye torkijanai. Tenaa labda eitu inyiang'u inkilani, intae pookin eitu inyiang'aki. Teneitu inyiang'u endaa, intae pookin eitu inyiang'aki. Neeku metii duo apa enkerai nadol ajo aitawuoki nanu peelo ng'ania ama kitu kama hiyo. As ore nanu paaini, naajoki nini naaini pee iteru ake osina tenkang'. So like nanu apa intermediate, yani nanu apa The immediate person. The immediate person enaa pee piiteru osina ajing'u enkang' empapa. So najoki nini ore paaini, ore apa peiu ilalashera lainei botorok naa keyiang'akini orkiteng', neyiang'akini intare kumok. Ore nanu paaini, etii olameyu apa loewuo baadaye idipa esiai empapa aishunye. Neye nkishu karibu pookin. Neeku eitu eyiang'akini. Neye ntare karibu pookin, orkine obo ake eteyiang'akaki paaini nanu. Amu I got interested, amu ore story ai naa ke very interesting ata tiatua ilalashera lainei onkanashera ainei. So najoki nini meeta ninye apa kule naisho amu metii apa nkishu naalepo, etuata pookin. As nini taa nainosaki, of course, amu madamu naa nanu. Miyiolo iyie malaika Enkai. Imagine nedumu Enkai enkae koliai apa natashare iyiok naji apa Ng'oto Kilakoi. Ore ina tasat keyioloi apa tenkiani. Yani ore enoshi naji misho oldia mule, keji apa oldia mule, mayiolo ajo keji ina saying. So ore ake peening ajo etijing'a nini aji, nelotu the following day. Nejoki kayieu natum ayaki ena kerai kule. Nayaki enkoko kule tangu paeni mpaka nalo toonkejek. Kila tadekenya. Uliona need ashu Enkai nishomo aikitikita. Kajo Enkai ake nainyeyie ajoki enkerai ai ena kayieu nilo aing'or. Nayaki naa kayaki kule nayaki encholati. So ore paabulu naiteru ninye ajoki nang'ura ake ena nkoko amu nkoko lino ena ninye apa niking'ura. Ninye sii Ninye piinchuyie. Ama naa kule and it is something naok inkera Yes, imagine. Yani naanyorru apa ina nkoko mpaka nelotu alo. Yes, yani neeku naa ore enalo ang lazima tenaikeni sukuul lazima paalo adol ina nkoko. Mpaka ore apa ilayiok lenyenak apa loitukisho amu itu apa ninye etum inkera. Naa kaing'or apa enaa enkanashe enye kiti. Kabisa yani neeku nanu kajo ake duo karemi ina ang. Ore apa ilayiok lenye loishooki apa nelotu aboitare loji Baba Lucy. Menye Lucy. Naa ore piidip sukuul nirragie imbukui pookin enyenak e sukuul. Ore paabaiki ina class naayakini. Naishori nena bukui. Imagine neeku ore taa Enkai ketajiri ninye Enkai. Ketajiri. So aikumatter that mekure eeta mpapa imali nemeeta inkishu. Ninye Enkai enkolie naing'ura nanu. Wow. Naa neeku apa ina story progressive ore paalotu ninye aliki ena story naa every time naata nanu need naa mara mingi katum ake need meetae impisai tiang. Ata te sukuul, ore ake paashuku te sukuul metii impisai ang. Iltung'anak le boo ake nanu laisho impisai. Likigira aibung. Loiting'o ake laisho impisai. So nabulu naa nejia nalo sukuul. Ore te sukuul I was always a top student. Kajo tenara apa nanu namba duo torrono oleng naa namba 2. So hiyo ilikuwa inakumotivate. Neeku enaing'or nini. And then the fact that ore apa nkituak ormaasai ijo ake duo slaves. My mentality. Yes. Nejia apa nanu adol. Mentality enye. Yani nanu venye duo apa nanu nadol kadol enaa yani miata iyie entoki nijo nooltung'ani likinining kajo miata value. Yet tenijo aing'or ninche naasita entoki sapuk. Ake ninche. Yes, ninche naasita entoki sapuk. Najo apa nanu I don't want such a life. Nijo miyieu ina life na meeta say. Kayieu life naa kaidim ataasa decision amu kaata entoki ai. Arashu at least maena ake ninye elukunya. Amu kejo naa yiok my mom inosa apa ninye mpapa school fees ai. Nikipuo naaduo ntae aagil inkalamuni nitu enya mpapa lenye Neeku school eliki fees. ntae direct. Yes. Kake ore naa sii apa enkae toki naas nene melo mapa ninye yiok nene. Sijui kanyoo pigira ajoki ele kijanai kanyoo kejoki ake yiok nchoo ake piiyieu nilotu anap ena kiondo ena mama lino utanapa. Alitumia ile psychology ingine. Ore nanu anytime nainepua ninye kigira airo orkijanani ata atii primary atii secondary itu aikata abuaki. Itu aikata abuaki by the way. Ekijoki teniyieu nilotu anap ele kiondo. Yes, ou akeyie tanapa. Ou akeyie tanapa. Neeku naimotivate apa ina toki Yiolo sii oleng. ajo tenilo ai drop out of school nilo anap ilo kiondo. Kake naton sinanu naomon Enkai etii enkata naa ore atii secondary etupukutuo intoyie pookin te sukuul apa nikiboita te kanisa naa kalo prayers oontasati amu metii youth kanisa. Etupukutuo pookin. Pookin. Nebaiki sinanu point naa ore ajo enyor oltung'ani Enkai nigira aivumilia aanyu dukuya ino nidolta ajo kewang naa ekijing'aki naa sininche iltung'anak. Naa keji tapala matadamu enkiti holijo nadol ajo indipa ina sukuul kang'ae nikilotu ayam wacha venye miyieu ning'amaa iyiok. Kake kaing'ura apa najo ore entoki tenakata nemaata in terms of labda mpisai arashu maisha sidai naa ore tofauti ai inakata naa Walikuwa enkata. nakwambia hivyo kwa Ipae she. Ira hata the same emincho ake tenakata egira ajoki inkera te village. kuna duo holijos. Yes, so you succumb to pressure. Naa ore naapa nanu itabikia apa enkata nataa ore relationship ai wenkai naa very personal. Yeah. Yani amu atodua ntokitin naitaasa Enkai literally. So ore te high school nalo naa high school nemeetae naa apake duo mpisai oleng. In fact ore paidip class 8 onato marks natiaka 416. 416 nelotu olikae tasat me class 8 form 4 kake Distant. Yes, ore nanu distant te ntoki te high school lakini ore pia te class 8 Nilikuja kujua baadaye etii apa oltasat loewuo ajoki mpapa nchooki ena kerai. Meora kijana meyami. Hey, class 8. Kama nani meyamita nkera ata ilarin 12. Ah, like it was that papa mwenye alikuja kuambia baba. Olayioni lenye iyie papa eyieu nayam olayioni lenye. Enkerai naata 416? Yes, amu ebaiki naa nemeyia entoki niyaki sukuul niany mpapa. Kake itu ninye apa aalikini niany mpapa. So itu ninye ebau ang ina story. Wow. Asi nalo naa high school. Ore natii enaduo ore napa namba ainei niterua naa shindwa mpisai ajing'u. Kake keeta ake papa lino osiligi ajo kisumaki. Ore sii apa te primary another thing apa na encourage oleng, kaata apa nanu entoki naji a daddy's girl. Anyor apa nanu mpapa oleng. Yani mayiolo nanu apa naifeel nejia labda mayiolo tenaa nejia ninche ening'ito nkanashe enye kake kanyor ajo kaanyor mpapa. Yani ining ake ajo I'm a loved child. Yes. Ore ake mpapa naa kelo naa keokisho taa pii naa tinakata atii sukuul. Naa ore ake enkolong naikeni sukuul amu keyiolo ajo most likely keeku ke number one. Naa kintoki aiteng'era neokisho ore saa tano nelotu mkutano e sukuul. Nianyu ake maipoti metaa number one. Nitashe te parade naoshoki nkaik. Wow. Ore ake paoshoki nkaik nejo kaji naarri nanai. Nejo good nanai. Nejo aidipa nanu mkutano nelo. So ilinimotivate sana. Oleng oleng. Neeku kadamu ake ajo kaata support empapa naa kajo ina oshi paara confident. Maishtu oshi nanu intokitin oleng. Naa ina paagira ajoki intoiwuo naing'urita ata ninye tenimiata impisai nincho enkerai ino, inchoo ina kerai ino confidence. Enyorrata. Niaku itii inewueji too events naas ena kerai. Teniken sukuul shomo ake ata tenimiata impisai tooshoki inkaik tiaki itaasa esidai. Irorie ata tenimiata impisai nincho. Ore nanu naa entoki naa naisho apa mpapa naa meinyang'u ninye impisai. Wow. Meinyang'u impisai. Meinyang'u impisai. Hakuna duka inauza hiyo. Meeta entoki namir ina. Naning apa ajo kaata support empapa. Neeku ore oshi enkerai tenening ajo keeta support oontoiwuo enyenak, neeku ore intokitin teboo nemitoki aisumbua. Ina toki naji peer pressure. Mitoki aisumbua meeta entoki nagira aitoki aing'oru. Meeta validation nagira aing'oru. Amu eidipa mpapa lenye aishoo ng'otonye. Eidipa mpapa lenye ng'otonye atiaki intosha. Naa ira sawa. Naa ira enkerai naidim ataasa entoki niasita. Indim aisumayu, indim ataa entoki pookin niyieu niaku. Niaku meeta enkae toki nintoki aikaja? Aing'oru. Naa ina toki toi toontoiwuo naing'or ena video, ina toki taa etala ntoyie kumok. Wasichana especially. Sana sana affirmation empapa lenye. Empapa lenye. Empapa lenye. Amu ore naa nini tentito naa lazima pee king'u. Kekiaffirm kake disciplinarian ng'otonye entito tentito enye. Amu ore mara mingi toormaasai miar duo oltasat intoyie enyenak. Yani ketii duo ina respect layieu duo ninye i-discipline. Naa kanyor nanu ilo kuak lormaasai by the way amu kesidai oleng. Kake ore naa mpapa ore orpayian toonkera enyenak oltasat taa toontoyie enyenak naa peeliki ilomon loitia nguvu nisho oltauja nisho ming'ura enkop te confidence. Yani aing'or iltung'anak eyiolo ajo mee entoki nemidimayu. Neeku ore kila tadekenya eniata entito nalo sukuul nijoki enkinyi ai indim taata ataasa ena toki. Shomo akeyie tonyua. Tonyua mindim. Naa ore enkata naiken sukuul teneetae parents meeting shomo tina tumo. Shomo mikitodua ajo eewuo duo mpapa entoki naihusu naa kayiolo ajo kaanyor. Yes. So for me ore ina naa priceless gift apa naishoo mpapa. Wow. Yes. Na for sure itu aikata aimin nanu confidence. Yeah. Itu aikata atum shida entoki naji self esteem. Yani I believe in I believe in myself. Yes, I believe. Inyorr ajo indim. Kayiolo ajo kaidim. Ore enamaidim it's okay. Ketii kulie tung'anak loidim ataas better than me naa kesawa. Amu ore sinanu nayiolo ataasa nemidim irkulie tung'anak naa kesawa. So ore paalo high school kiata naa apake ina shida kidogo oo mpisai naa school fees. Kake teninyorr oltung'ani Enkai neeku Enkai olchore lino naa miking'ua. Ore paabaiki form 2 naipoti ai olong dama atii form 2 first term. Dama karibu noo saa sita. Kadamu oshi ina olong like ni kama leo. Amu number one Enkai ake nanu atoomonu. That's the first thing. Yes. Ajoki nai ore nanu ina siai naa paisuma we cheza kaa wewe. Shughulikia fee. Shughulikia fee. Naipoti nipoti yiok enkiwanja kira apa selenken kadhaa. Etii apa natii form 2 etii natii form 3. Kajo netii natii form 1. Metii apa kajo form 1, kajo form 2 ebaiki form 2 na form 3. Sorry, basi nalo nikipuo enkiwanja maana kajo nikipotu amu etii mpoto principal. Na nikijoki naa nikipoto principal basi uko kwa shida. Amu tunalala nikipotu principal. Nikipuo enkiwanja. Najo alo neji kegirai duo iltung'anak loiwu ajo pee ing'urakini inkera ormaasai naisaidia. Naisum. Mayiolo taa nanu ele tung'ani, meeta ake oltung'ani latiaka te sukuul kaata shida e school fees. Just imagine, meeta. Naipoti so who do I meet tenkiwanja? The current senator Ledama. Ledama Olekina. Ledama Olekina. And I hope ataona hii video. Yeah. Because yani irriwua apa Enkai ilo tung'ani te tenkoitoi naa ke special. Ke special taa tina way that eton apa nanu mayiolo ai explain ajo supernatural. Kanyoo paa naisho Ilifanyika ajo aje. peelotu aisum Eh, inkera? kang'ae ashu ng'ae ninye natiaka naishoo case ai ajo kaitaji usaidizi. Enkaina Enkai ake. As naipoti taa naapiki scholarship nanu. Ene Ledama. Ele dama. Itu taa naitoki anyamalu kuanzia form 2 ata form 3 ata mpaka ore form 4 first term nishiliwa mpisai itu eshukuni sukuul. So inakata ake aataarayioki ang'. Naa ore paarari ang' ina olong' naa kayieu nai encourage oltung'ani ajo ore imani naa entoki sidai oleng'. Ore imani naa entoki sidai oleng'. Kadamu ajo ina olong' first term te form 4 piarari iyiook etiakaka iyiook kigira aaraa intae taata Thursday ore ake piitu iyau impisai taisere nemikiregistae taasa mtihani. Ore ina imagine piiton ilarin imiet te high school naa venye already ining enaa prison. Nejokini intae kama Ore ake piitu iyau nena pisai e school fees ingilita iyie sukuul. Naipang' taa sinanu ayiolo enaloito ajo Metii likely Metii Ledama nikipuo. Metii. Naipang kake nikipuo doi wenkae kiti tito apa sininye nataarayioki. Najoki te gate kalo nanu naa kashukunye taata. Mayiolo taa enaitauni najoki kalo nanu wenkae kashukunye taata. Amu kaisho ake Enkai kuna pisai. Wow. So najoki Enkai tiatua oltau lai, Enkai ore tenakata nanu naa kara student. Ore esiai ai naa paisuma. Neeku ore esiai ino Enkai naa pekincho nanu impisai. Kai naa nashukunye taata ena sukuul saa kumi na a simple prayer eitu ninye aiken inkonyek but natii conviction. Yes. You know, mayieu nanu mayieu nanu enintaunyie impisai kake kai naa nashukunye taata. Ore eton eitu aiken baza enkofis. Kai nashukunye taata Yes. naata nena pisai. Naipang'u najoki ina siankiki nikiboita kashukunye nanu taata. You know, teniamini entoki nijo tenkutuk ino naa kelelek piasayu. Oleng. Kelelek. Sana sana tenira olairukoni. Yes. Teniyiolo Enkai. Niyiolo ajo ore Enkai naa magilani naa sapuk. Naa keas. Nemeeta entoki nemeidim. Naipang' nalo ang' najo abaya ang' nainepu mpapa etasiwuo ina olong' te Kitengela. Eeta ninye olduka lenye toloip linewueji egira aijiburudisha. Etabawua sinye nini eshomo amir kule amu enkamirani ekule apa ninye. Etabawua sinye amu kajo noo saa sita ina saa saa sita onusu amu meton duo apa ninye te town oleng kemir ake kule nelotu ang alotu aramatisho. Asi nabaya naaliki nini kanyoo najoki airriwaki impisai eyieuni inkalifuni ong'uan o mia mbili hamsini maarikino oshi amu miracle nena pisai. Yes. Asi najoki shomo naduo toliki mpapa lino. Nanu nanu aliki mpaka najoki atushuko te sukuul najoki nanu kanyoo najoki impisai e sukuul ayieu amu atushukoki te sukuul naa keyieuni nena pisai. Najoki maata ninye nanu impisai shomo iyie intau inkilani e sukuul tushuku kunda tare naajing'ita olchamba. Yaani naibukori irkiyo. Nejo maata Irkiyo mpisai. loirowua. Lakini si ndio mbuzi kwani ingeuzwa? Hapana, yani it was not in his Mind. mind ajo kidim atimira intare or something. Asi nashukunye nedol ninye ajo mashipa najoki itii mpapa lino najoki atiaka meeta ninye mpisai maitau nkilani nedol ajo kaishira najoki aa mintau iyie nkilani tijing'a atua ina aji noto orkiti mushele lotii inewueji pimpang'u maape. Yani metaa Nemiata contacts e Ledama. maata mayiolo ninye nanu Ledama enetii mpisai oshiake irriuni sukuul. Mayiolo ninye in person ajo kang'ae ele. Kake nanu Ledama Discovery sijui Girl Discovery Center mayiolo. So nchoo ake duo emayian Enkai Ledama. Emayian taa taake. You know? Oleng. Amu etaasa intokitin naa oltung'ani ake loirriwua Enkai loas ina. Nemelotu sii inkera nemeyiolo. Kake ina nanu nayiolo. Nayiolo imagine. Nayiolo. So najoki nini maape nanya ina daa naisuj inkonyek najoki maape. Nasuj nikiponu toonkejek amu kajo ore enkang ang olaam amu ewueji neji Korumboi naa kajo 3 kilometers. Melakua. Melakua. Nikiponu toonkejek mpaka Olaam. Nikijing imatatuni nikiponu Kitengela. Nikibau Kitengela kajo noo saa saba o nusu, saa 8. Najoki nini tapalaki amu kitum taa kuna pisai. Asi eeta apa nini olturrur apa loji Muungano. La laa kejo keeta ninye emplot tena Kitengela. Neeku ore apa ina plot enye keeta apa oltung'ani logira ai rent, neeku keeta apa oltung'ani loyakini impisai mayiolo mirragie. Itu apa aelewa ina story oleng. Nelo ake ninye inewueji nejoki nchooki 4500 paashuku in installment. Itu ninye ijibu ilo tung'ani nini. Nitaki 4500. Najoki era taa maa tikit king'oru. So in that juncture kaata apa olalashe lai botor naa ketii apa inakata ninye biashara. Netii olikae university. Newoshoki amu keji Jonathan nejoki tushukoki duo entito kake etaa naaji fare ake kigira aing'oru enikaja nalo sukuul. Nelotu my brother najoki maape ninye mainyiang'aki endaa. Naitoki alo anya nkiri. Eh oleng kenya naa enkerai e sukuul. Emaa naa iyiolo ajo emukate ake natii sukuul obiskutini. Naisho sininye 700. That's a lot. Yes, natum pocket money. Nashuko sukuul. Ore saa 11 nanu nanu igeroko bursar receipt e mwisho. Same day. So kenye niliconfess hiyo siku asubuhi. It came to pass. Natum mpisai pookin nalo nanu nairegister nashuko class. In fact ilishtua watu sana. Ilikaa ajo keduo kagira oshiake autiki ang Ajo kuna you pisai. need. Meyiolo ajo imani ake nanu ainosita. So that's how now I finished form 4. Naa ore apa target ai naa paatum at least B plus, 68 points. Kayieu nalimu ena story amu kayiolo ajo saa zingine keya ake duo nira young person ashu youth, nira determined, nira sawa, niasita ntokitin pookin correct, kake eya neponu obstacles. Nelo ake kelo ake nemitum entoki apa niyieu. Naa ore saa ingine pemitum entoki niyieu naa indim ataa discouraged. Nindim atung'ai Enkai ashu nindim ashomo ataasa ntokitin apa nitu impanga pias. Neeku ore apa nanu tenkaraki naa iyiolo enaduo toki siai natii ake ajo atodua apa ajo egira nini aiteseka oleng. Naa kaiboss ena otaata. Kaiboss ena otaata. Yani kajoki oshi Enkai nchoo aaku the last person otejo I come from a poor background. Meyieu neponu inkera ainei ajo they come from a poor background. Hapana. Meidimayu. Wacha tu nchoo eishunye nchoo eishunye ina kiti generation apa naewuo. Amu my dad was never poor. Circumstances ake naetuo neponu aitaa poor. You know, Was not poor. Yeah, nelaikino ainyu from there. So maata sii duo a poverty blood in me. Yani matejo ake duo something happened which one day labda sisi wote tutajua what happened. So ore apa di form 4 natum B plain, 63 points. Ah, na ulikuwa unataka 68. Imagine nalau B plus na 5 points. Yani 5. Yeah. 5 points. Remember I primary atigila record. So watu wa village hata wanangoja A. Because that was an A. Yes. Hii A haijatoka hata B plus haijatoka. Ore naa 206 neima apa nkera oleng. 206. Yes, 206 people really passed. Watu walipita by the way. Because nilikuwa first class ya Mwigasa Samuel ajielewa. Nilikuwa form 4 South. Mimi apa first class nakata. Na sisi wote, I think the last person had a B minus tina class. The last. Yes, yani wote na In that class, top class. Class. So na na naagil tau oleng ina siai. Ore piipangu results, I was so heartbroken to an extent naibung'a ulcers toowikii 2. Neeku maidim endaa, maidim airoro, ore ake painyototo tadekenya paadol nini naishir. Yes. Uliona kama huwezi. Amu atodua naa ajo kaini kwanza etumieki impisai e parallel. So hiyo time B plus, B plus ake yae? Yeah, B plus apa ya university. Cut, actually cut point, ore duo cut point nakata naa ilikuwa 65. Neeku alishukisha to C plus. So in, yeah, in fact, so hiyo ore tenkata ang naa ore cut point ya university ilikuwa B plane of 65 points. Kwani watu walikuwa wanapita aje? Imagine B plane of 60. Kiata apa capacity nemea university amu meetae apa watu kulala nje, so they will hostels ake iltung'anak loonap hostels lojing sukuul. Parallel hiyo time ndio parallel ilianza kukuja, ndio nitado cut points ne Hey, B is a very good grade. Yeah, so well, 2006 walikuwa wanachukua B plane of 65 points na nanu 63. Nemea nake hata uruke aje hawezi. Yani hakuna kitu ishainiuma kama hiyo maishani. I really Neeku inchirita ake. Yani ore ninye tadekenya paadol nene naishir. Amu ka imagine ajo kemaa taa amu kajo apa kalotu aaku a relief ajo melak ake ninye mpisai e university. Cause that was my target. Kaitaa naitaunye mpisai apa nainyototo najoki tapala naa akeyie amu kaing'oru mpisai piilo parallel. Ore paajoki parallel naishir aa fresh. Hai. Naa kairriwaa olduka amu keeta naarri olduka hapo te Konboy primary lalo mama amir olduka lenye. Ore paalotu saa saba ayaki endaa naa kinepu ake ina daa teipa. Ore piilotu saa saba naitoki aishir. Yaani amu hiyo kitu iliniuma, alafu ore entoki naiuma zaidi ore eipangu kuna results najoki my brothers ema ena siai e CU meeta apa sukuul nigira aisuma. Hey, but ulipita, my God. Hata sio hivyo, naikilikuwa nkaona ajoki kwani mara apa prefect? Why does it have to be I was a Christian CU chair? Why was it have to be mambo ya Mungu? Kanyoo paa ena issue e CU na ekitaja. Anyway, nikakasirika na Mungu sana. Na yani nagorokino Enkai Amu oleng. kegira naa sinche kulo Kayiolo ajo kegirai iyiok aidiaki enkarna Enkai naa ninye duo apa sinanu ning'idare. Ninye apa sinanu ang'idare. Amu nanu apa naiteru aju tenkang ang'. Nemeyiolo ninche ajo ina aini kitarruto pee mipuku te sukuul, pee midrop. Adolta naa Piaku iyata enkerai naa Kidogo ina story. Najoki Enkai, mee pesho taa ore te Bibilia naa olchore obo apake iyata. Atiaka duo from the beginning ore nanu relationship o Enkai naa very personal. Very personal. Unajua keeta vile oshi tunadiliana na Mungu kivyetu. Yes. Najoki Enkai ore pesho ajo ore te Bibilia naa olchore obo apake iyata loji Abraham. Because Kanjo ake paa inji oshi intaas iltung'anak ilchoreta linonok. Then alafu ore tina kata ore entito edukuya te class ang naa alikuwa Muslim. Naa enchoruet ai oleng naji Fatma. Alikuwa na A. Alipata A minus. A minus. Nelo aas engineering. Yes, a very bright girl. Very bright. Najoki Enkai amaa naa ninye mme ina A nagoro emincho ninye B plus 65 ama ashu ninye 65 points. Najoki mimi relationship yako na wewe imeisha kuanzia leo. From today going forward maitoki aikata nanu aoma. Nakwambia Mary na ore for those wiki nena wiki are. Najo mbona iltung'anak lemomon si wanaishi tu. Yeah. Kazi kazi na nafanya biashara zangu. Asi najoki naa ninye hapana mikingonji kayieu ake nikipuoi apply parallel kayieu nikias harambee bla bla nepuoi taa ninye apply parallel. Because you really want. Yes, nepuoi amu mama naa netodua ajo kitu yaiumiza oleng. Naa ketodua sii ajo kanyor enkisuma. So Netodua ajo meijito iyie mambo ya kiama amu ketii naa dii inkera ormaasai naa Itu ninye apa ajing elukunya imagine. Ai, mikitii ninye. Hata ninye inakata nikitoki baa aji itu ae mitu ninye ajing elukunya aji etii kuolewa. Acha basi niolewe. Yes. In fact ore naa naponi ayam kaiba apa ntokitin nadol tiatua irmaasai te kiama. Kake Yes. when you are young. No. Even at high school. Oimba apa ntokitin nidol. Ore nanu naijo doi meeta irmaasai the kind of marriage I have in my mind. So kajo naa keon kama ni kama hii wacha ikae. Metii enyorrata. Metii enyorrata. Companion. Metii appreciation. Kuna mtu anakaa tu mfanyikazi ya mwingine. So I had my own perspective. Of course haikai hivyo. But me hata bana my own perspectives. So nikitoni naaji nipalo apply sukuul nalo my brother nanu etii apa university inakata third year nalo ayaki Nisumita ninye serkali. So yeye alipita ninye na serikali alipata B plus. As nayakini enkardasi najo kayieu nalo aas mathematics statistics. I love maths. Kanyor hesabu oleng. And I think that's what makes me very analytical. Yes. Because basically I see problems and I want to solve them. Then nayakini ina ardasi najo kalo aas mathematics niasi harambee. Niasi harambee, ore piasi ina harambee nikitum 40,000. Naa semester nabo. 75,000. Hujafika. Eton ibaya 3/4. Eton kibaya 3/4. Kake September intake apa aloito. Niaku preparation duo kiasita apa katikati. Kajo 2008 taa inakata. Yes. 2008. I'm not, I think 2008, 2000, no, 2007. Madamu aitobiraki, but 8 course. Imagine, ore kindipa harambee eyawaki enkardasi and all that. Ore teipa nabo, nelotu my brother ing'ua college. Nelotu enapita engazeti e Nation. Ajo nanu aomon Enkai ajo okay, si mliamua halo parallel, wacha duo tuone venye Mungu atatupeleka. Atatupeleka. Asi nelotu enapita engazeti. Netii alo nashomo inakata eitu atum marks sidan nalo kanisa najoki pastor kanyoo nikigira ai stress, najoki eitu apa atum marks nayieu, so I am very disappointed with God. Najoki ilo sukuul, don't even worry. God has said ilo sukuul. Hakuniambia aje, lakini ananiambia God has said ilo sukuul. So nika relax, najo sawa. Niko nalo kanisa nakaa kiti ya nyuma huko. Itiaka naa apa sisi na wewe? Eh, amu kanyoo naa kiasita. Ni kama I work. Nelotu nabo olong teipa my brother eeta engazeti e Nation. Nelotu nejo nyototo ntae amu keetae oshi Enkai naomon enakata. Najoki what has happened? Nejo government wame reduce cut point ya kwenda university to 63 points. Guy, yaki walikuwa wameinua point sana. Yeah. 65. 63 points. To be at least. I was shocked. Najoki, naa nena nkarna natii engazeti, University of Nairobi. Wamekuita. Mwende mu revise courses. Your name was there? The first time my name ilitokea kwa gazeti, ilikuwa niende ni revise course. Mayiolo oltung'ani tejo, mayiolo oltung'ani le serkali layiolo, mayiolo oltung'ani loyiolo mpapa, meeta. Yani, nanyor apa ina statement natejo my brother, entapal amu keetae Enkai naomon ena kerai. Yani ore ena kerai naa keeta Enkai. Yes. Wow. That's how I went, I revised courses. That's how now sikufanya statistics. I did political science, but I did a major in political science and a minor in mathematics. I'm Bachelor of Arts now. So you she choose two departments. Yes. So that's how God performed a miracle. Amen. Nalo University. Yes. So the reason So at why least pesa 45 itaku itanisaidia itanisaidia ndo that. So the reason why itu apa nanu sukuul, number one, euriata Enkai. Number two, aiba apa osina lotii enkang. Number three, aiba apa operation nagira inkera ormaasai aimaa. Sana sana teneidipi ayama, wanajisahau, nipotea tiatua ina marriage. Neeku ijo meeta ninche maisha. Yes. So kalo nikaona na I have something better. Yes. Yes. Yani keeta maisha ntokitin sidan naidim aishoo iltung'anak apart from ntokitin nadolta. And nashukuru Mungu sana amu ore paalo university nainepu naa nkabilaritin pookin oonkera, irbaluyia, irkokoyo, iljaluo, you know. So niaku maisha very interesting. Very interesting. Neeku ajo hii maisha iko na a lot of possibilities. Yes. A lot of possibilities. Neeku basically ata apa sinanu a lot of challenges, of course, as growing up. Etii apa opportunities pookin oltung'ani atokunye te sukuul, etii irkijanani, etii lewa botorok, you know. Kake kaata nabo entoki kaata apa Keeta entoki nitadua. Keeta apa entoki natodua naiba. Na kayieu apa naaku the change that I want to see. Yes. Yes. Neeku kidimayu ata sinche toonkera pookin. So and I'm To anyone, yes, not na, even na girls. kara very happy amu ore my younger sister, last born my mom, nitu sininye epuku te sukuul, eshomo sukuul You are IIT. the way role model. And idipa sukuul kabisa. Now she's an advocate of the High Court. She's running her own law firm. So the inspiration was right there. Plus, well, my mom, she's not a lazy mother. Entasat nadupa naasisho. Neeta enkirukoto. Neeta enkirukoto nenyor Enkai. Neeku kajo ore that's why mayiolo nanu atotona amu ore ninye apa etonita. I just saw her eipang alo out of her way to make sure ore entoki nemeeta enotoki. Yes. Wow. That's so amazing. Ah, irorie sii etupuku tine inkera ormaasai naa Kiiting osiligi anaona it's not possible. Yes. Ninepu obstacles amu ketumi taake intokitin naarrueshisho tenkoitoi, labda itu apa ninye itum course marks niyieu, nikigil ina tau. Kuna kera naapuku te sukuul akifika form 4 anaona amemaliza. Rorie siye naaji, toliki embae. Kwanza number one, kayieu najoki inkera ormaasai meekure apa aa sukuul form 4. Have you heard that? Eh, meekure apa enkidipata e sukuul form 4. Amu isipokuwa tenakata kuna kera e CBC, amu ore peeponu aidip grade 12 netaa keeta entoki naidim ataas. Kake nchoo akeyie piira an 844 person. Ore form 4 meeta enkisuma nisome. Meeta ninye entoki nindim ataasa tina kisuma. Labda piaku watchman, arashu iyaku gardener, arashu ata ninye piitumoki ataa olderefai lazima pintoki alo aas driving. Niaku ore form 4 meekure apa enkidipata e sukuul. Number 2, meishunye akata nyamalitin tenkop. Meishunye. Ata ninye tenakata in my current life aata ake obstacles. Naa shortly kaliki journey ai nataasie masters. Niaku nchoo ake piinepu obstacle te maisha siligi Enkai. Kajoki iltung'anak mayiolo nanu atolimu story ai metii Enkai. Mayiolo amu metii. He's part of the story. Metii. He's always been the story. Yes. I'm just representing Not the even story. part, he is Yes. in. Yani ore nanu Enkai naa he is the story. I just represent the story. Yes. Niaku number 1 isiligi Enkai. Turia Enkai amu eniure Enkai miking'ua akata Enkai. Number 2, work hard. Taasa taa ena naa enino. Ore taata itii for example secondary naa miata ewueji ning'orunye impisai. Kake sumayu naa. Yani do your part. Kake ore apa nanu naiken sukuul naa kara apa good in mathematics. Niaku kalo apa aisum inkera e primary e majirani ang. Nalaki 200 per hour. Yes. Per hour. Yes. Niaku ore nena pisai ninye ainyang'unye nkilani niaku mainyang'aki mama nkilani. Ninye aitobirie irpapit metaa mispend impisai orpapit. Niaku I give myself to work. Ore paidip form 4 nalotu aifunza college apa e computer natii enewueji. Naaku a computer tutor. Nalotu aifunza nkera naalaki impisai. You know? So itu aiolong nanu I give myself to laziness. Yani enchalan. Ewueji najo nini meeta entoki nashet enchalan. Miata. Meeta entoki nashet enchalan. Kedo Ayo, ore kuna ajo nairura iltung'anak nirura milepu enkolong nedoyio ingira airura kanyoo eewuo. Neeku ore sininche intoiwuo erorie inkera, entorie lelo omon amu ina lelo omon loojo ninye itu aikata arikino kadamu taata. Naa ina peemayiolo ata ninye tenakata eni for example metaa maata esiai maton ake tiaji. Kaipang ake aas inkulie tokitin aisaidia orpayian amu atodua apa ninye easina. Amu ore oshi inkera naa entoki nadol ias oleng. Mee entoki nijoki. Tenedol migira aisaidia. Entoki nijoki nias iyie. Neeku kajoki don't ever give up on yourself. Ata ninye nena naatupukutuo te sukuul. It's never over until you're dead. Yes. Etii apa olong story natodua te TV entasat naidipa form 4 wentito enye. Tidialo e Samburu. Netum entito enye C plus netum ninye B minus. Entasat? Yes. Naa keyieu pokira are neeku malimuni. Neeku tenindip apa form 4 nikinchooyo mpapa lino sana sana toontoyie. Form 4. Nindipa form 4 nikinchoori tenakata entoiwuoi niata nkera shomo sukuul onena kera inonok. Shomo university. Shomo university. Nindip ninye form 4 kwenda university ni rahisi. Netaa apa ntokitin online. Mtu wangu etaa apa ntokitin online. Meeta ticket nilak. Ias ake tenkang ino. Ing'oru ake computer niton tiang nias ina degree mpaka nindip. Neeku don't give up on yourself. There is a story. Alafu kintobira apa Enkai pee fulfill hoja naje tenakop. Miyaki ina toki enkurare. Miyaki ina toki enkurare. Amu kajoki iltung'anak ore piipuo keper kekinjaaji enaa entoki apa nikiyawua Enkai enakop pias. Neeku ore tenakata iyie ore entoki nikimpot Enkai naa piimpot iltung'anak lijo iyiook ainosu story enye. Tenimias ina toki nikijoki Enkai good and faithful servant. No. Mira faithful amu itu ias entoki apa nikimpotuo Enkai pias You've not enakop. even identified. You've not, yes. Neeku ore ake pias entoki apa nikitoiwuoki pias then you're so don't give up on yourself. Don't. Don't give up on yourself. Yes. Amu tenijo miindim kang'ura siiyie tenakata. Yeah. Eesita taa dii isiaitin sapukin oleng. Naa toliki ake yiok eton kipuo amu I'm seeing we are going to part 2. It's already 1 hour. And toliki siiyie duo yiok ina journey e masters piitum ayeu atolimu kuna baa nigira aas telelero mpaka ninger embuku. Ore ore paalo masters nashomo 2016. Yes. Na nataasa apa harusi 2014. Neeku ore paalo masters ayama ake naata esiai. Oh, indipa ake school itum esiai? Aidipa. Did you turn up? Not that much. Kenyor Enkai inkera enyenak. Yeah. Ulimaliza 20? Aidipa 2012. Wow. Natum 2013 maata esiai, natum esiai 2014. Yes. Natum a good job, natum a permanent job. Neton ake aasita tenakata. Yes. I think 10 or 11 years later. Neeku ore paashuko masters aata full time job. Naidipa ataasa harusi neeku kayama. Nemi naa keasisho apa payian tenelakua. Nayami ake natum inkera edukuya. Naisho Enkai twins. Wow. Yes. You are blessed. 2015 natum inkera 2015. Nashuko sukuul 2016. Ning'as ake aitubulu penyo. So ore paatum kuna twins nang'as ninye aing'oru ntoyie esiai are. Everything double double. Double double amu so financially lazima pia ingeni cost. Yes. Psychologically naa cost amu metii naa mitaanu nanya orpayian. Neeku nanu naing'or kuna kera throughout natii esiai. Ore ba 2016 September naning osauti lenkai paajoki it's time to go back to school. Na baadaye nilikuja kuona the genesis of that. Kaaliki shortly airorie irkijanani. Nalo najoki my husband kayieu nashuko sukuul. Neirut. Najoki eitu ninye ebaya nkera 2 years. Najoki I will manage. Najoki sawa apply. Ore payian lata he is very supportive. Wow. Very supportive. Yes. Yes, very supportive. Tunampatia salute. Kabisa, kasaluti yako kabisa. Yeah. Saluti yako kabisa. So na register University of Nairobi. Itu nafikiria aje pesa itatoka wapi? Just register. I just knew some a conviction in me iliniambia shushu go sukuul amu tenakata ifaa pishuku sukuul. Yes. So natuma nawazo najo kayieu nashuko sukuul mara by the time naidip coursework ore peepuo nkera ainei sukuul mepuo sukuul neponu matii nanu ang. So nashuko sukuul. Eeta taa kuna kera 1 year 11 months. Nenakita pokirare. Yes. Amu etanaa mpaka Okay, twins doing. Yeah, no, era 1 year September alikuwa na 1 year around 9 months or so. I'm January kids. So na 1 year 9 months. Nashuko na sukuul wakiwa na 1 year 9 months. Naitana nkera mpaka at least 1 year 12 months. I believe in breastfeeding even as Mpaka 2 years. Mpaka around 2 years. Ore pashuko sukuul enkata edukuya day 1 netii apa off my husband najoki kaya sukuul tuone vile iko. Nalo class. Niteru class 5 na University of Nairobi naa Kajiado amanya. Na ilo Nemeetae online classes meetae oshi inakata. masters online. Meetae apa online inakata 2016. Online came after COVID. Online ya We are juzi. the 2020. Yeah, you guys are the 2020 people. Ore 2016 physical class. Hakuna online. Hakuna online. So natoka na tunakuja nikiwa mpaka Nairobi. That's so Na yes, costly. najing class naipangu 8:30. Na yaona ajoki amaa kashuko esiai utamanage nemiata engarri. Every day. Najoki yes. Ore taisere amu eton etii off mikiyau ake nione ajo ntafika saa ngapi. Neeku kalo ake esiai ore taa apa my employer thank you very much. Nejokini apa yiolo oltung'ani loshuko sukuul loyieu neshuko sukuul nimpang tesiai saa 9. Piilo naa ninye ajing engari. Yeah, neeku kaipang'u ake nakwet lunch ajo amu ketaana apa enkaji ai tesiai. Nadol inkera, naitanak inkera, nashuko esiai 1 hour, ore saa 9 najing ematatu. Najing ematatu naa ore mara mingi tenikibaya Nyayo Stadium, netii jam. Naduo ake najing oltukutuk. Like every day ilikuwa hivyo, naa kalo nanu nkolong'i 4 te wiki. Amu nilikuwa nafanya 4 units ama 3. Najing oltukutuk nadou te mulango e UoN, najing darasa naipang'u 8:30. Ore aipang'u 8:30 na cross apa orbaribara najing oltukutuk mpaka OTC. Naidip olari karibu mayiolo ninye half of my classmates. Sina time. Huna time. Yes. Najing matatuni naa kelo najing matatuni Namanga amu eishunye duo Kajiado. Nalak fare Namanga. 500 ama. Yes, naa kaomon Enkai najoki naa incho tenkaraki pemelo amainepu. Nabaya Kajiado saa ong'uan enkewarie. Naboitare nkera mpaka around nirua saa sita enkewarie nkera. Ore peirura nainyototo saa mbili nalo esiai. That was my life. So I sacrifice, sacrifice a lot neeku mayieu nanu enkata naatae harusi oltung'ani amu kalo sukuul. Ore Saturday, Eh, Saturday. kaata apa class mpaka Saturday naa ore class naa saa mbili entadekenya neeku 6 aipang te Kajiado. 5:30. Mpaka no nabo naake kaata mpaka around 12. Nashukunye ka nkera naadumu tenaa iltung'anak aing'oru. Kesubunu I think nkera. hapo time kuna hata marafiki niliwapoteza, wale walibaki ni wale tu wenye ni genuine, ni tunapendana kidu bure, sio kwa sababu nakuja kwako. So that was my life for a whole year. Kalo esiai nainyototo saa mbili. So a whole year ilikuwa hivyo. Eh, neeku ore olari mzima inabaa maisha ai. Neeku Ilikuwa one year. One year kake ore naa ena nkae naa project. 1 year naidip by the way, kake naaya project around 3 years kufanya, so naaya ina masters like 5 years to graduate 2021. Project ilikuwa ngumu. Eh, amu ore etang'asa ormalimui aimin 1 year, ore peeshukunye nikintoki aiteru. Masters. Nevertheless naidip. Neeku kayieu najoki iltung'anak kutitik nchoo ake eton iyata nafasi tenakata eton eitu kiyami nitii esiai niyieu nias your further studies, shomo mapema. Mapema ndio. Mapema pee eeku iyata nkardasini inonok hapo kando. Kake ore baadaye nalotu ayiolou ajo kainyoo apa paatiaka ilo sauti mashomo sukuul inakata. Ore 2010 naton te university najoki Enkai entoki nayieu for 10 years. Isipu itu aiger tiatua oltau lai ake atiaka Enkai entoki nayieu for 10 years. Najoki Enkai kayieu naidip university 2012 nikincho esiai naas as 2013 natum enkiti aji ai namanya nanya mpisai ainei naning ajo mtu anasikianga aje. Najo ore baada ina kayieu nai settle in marriage 2014. Na ore taa te university mimi sikuwa na boyfriend. Haukuwa na boyfriend? Atejo apa aing'or ena siai ya mapenzi ombukui ijo tum ening'o kwa maisha yangu. Ketii apa irkuti tung'anak laa keyiolo aibalansa naa ijo mayiolo aibalansa. Napal enda kwanza. Najoki Enkai kayieu naami 2014. Ore 2014 paidip kayieu natum my first child. Mayiolo apa ajo kiponu era are. Immediately ore paatum kayieu nang'as aas masters paatumoki anoto enkae kerai. Yes, na Mungu akupatia double. Double. And that hivyo ndio ilifanyika exactly. Wow. Exactly. What I told God in 2010. Naidi school 2012 nikakaakaa hapo nje nikifanya kazi zangu 2013 na mi 20 nasa harusi 2014 ore 2015 natum first borns 2016 nalo university masters naidip masters, then I got my other child. Wow. Yeah, so I learned that ore entoki niamua tiatua oltau nincho Enkai Enkai, then it comes to pass. It come. Yeah, it comes to pass. So that's my story. Wow. That's so beautiful. And ukakuja ukaandika kitabu, lakini tutasema on the other episode. Yeah. Ndio atuambie kitu ameandika hapo na venye ana coaching youth. So thank you so much. Labda ureyo obayiete na part 1 of your story. Atejo ashe oleng, Mary iasita esiai sidai oleng, ashe oleng kimpoto matolimu ena story ai. Kajo ake tiatua oltau lai ajo ore ilomon latolimuo taata naa kisaidia oltung'ani kiti logira abulu ajo meeta entoki nemeidim Enkai ataasa naa lazima sii oltung'ani ena naji kujituma. Lazima pia ujitume. Ndio Mungu afanye, na Mungu afanye part yake. Ore oshi Enkai oltung'anak naa entoki naji collaboration. You collaborate. With God. Amu lazima you have to allow God to help you. God is a gentleman. Ore pee miallow nikincho ishi maisha ino venye niyieu. Kake ni collaborate Enkai, nias part ino, nias Enkai part enye, then you succeed. Yes. Wow, thank you so much. Welcome. Ambie your social media accounts. Oh yeah, exactly. Ore te Facebook naa kaji Immaculate Kimunyak in brackets Parseina. Ore te Twitter naa @iParseina. Ore te Instagram naa Immaculate Kimunyak. Ore te ena naduo taa nikinyor nakijo TikTok naa Immaculate Kimunyak. Utanipata hapo kote na kiro naake tinewueji. Wow. Thank you so much. Ashe oleng tenkaraki niewuo. Keeta ntokitin nikinotito ata sininye olaing'urani le Mary Supet. I know your story is a blessing and I know you've impacted a life. Olaing'urani le Mary Supet Show, kayiolo ajo keeta entoki ninoto. Kiata part 2 ikipoito aimaki embuku naigero o vile oshi nagira aiteng'en elelero naa ore tina episode naa kiteng'en ake elelero imbaa napaasha how to be an all round person. Neeku shomo ng'urai ina nkae episode tenindip ena episode 1 naa ekimayian Enkai oleng. Lazima tujitume, etejo pee kinjituma amu ore apa pee eitobir Enkai enkop hakuanga ameweka hizi vitu zote zenye unaona. Ketii ake apake oltung'ani nena taa enkop naishoo nenena ng'uesin go name them. Taasa. Eitu ketii ntokitin naatung'uayie Enkai pee kitum siyiok ataas. Ore pee iya eroruata nikiretoki Enkai. Neeku inyio shomo taa oltung'ani oota imbaa naasita mintoki aisho enchalan, laziness nena baa pookin ira ake oltung'ani laigira ake aing'unying'uny nemeeta entoki niasita. Inyio taa oltung'ani oota embae naasita jitume. Alafu also envision a good life. Mintoki aaku enkerai arashu oltung'ani laa ore maisha nidolta naa enene. Todua maisha eshumata, ore ake ina maisha nidol naa ninye kincho Enkai. So choose the kind of life you want. Etejo etiaka yiok Immaculate etiaka ng'otonye teniyieu niponunu anap kulo kiondoni likigira anap, it's your life, choose. Na unaona sasa wamechagua maisha gani. Kimayian Enkai oleng. Subscribe to Mary Supet Show. God bless you. Thank you for supporting us. Metaa engolon Enkai tenebo ontae. Kaaji Mary Supet ara eneleshao aka Nayau Osim.